Also, e wonnerschéinen gudde Bonjour op engem neie Mads Play a Sarley. An ka sinn, dass en déi lescht Partie lo net opgeholl huet, wann ech dat lo richteg gesinn hunn. Dat ass jo schlecht. Jo, dat ass wier natierlech schlecht gewiescht. Da musse mer, jo, en huet se tatsächlech net opgeholl, well nämlech hei, jo, super. Ok, da musse mer rekapituléieren. Wat ass da geschitt? Keng Ahnung. Mir hunn iwwer de Lenert geschwat, de Leonard Nimoy, datt hien eis eis verscheedet huet, datt e vun eis gegaangen ass. Jo, an ech gefrot, wien ass de Lenert? An jo, an ech sot, dat ass Spock. An hien huet mer mat enger mat engem Predator an de Cockpit drageschoss an ech konnt grad esou entkommen. Ech hu mer herno nach an de Réck eng Kéier erageschoss an jo. Dat war dat grousst Ganz, oder? Jo, elo sti mer erëm hei. Jo. An do hunn mer och souguer nach philosophéiert, ob mer dann eben eng Partie pro Mount da maachen. Dat heescht, dass mer dann deementsprechend esou vill Folgen an d'Längt zéien, hoppala, fir eben just eng Partie da pro Mount, dat heescht awer ëmmer mat 4 oder 5 Folgen. Dat ass jo net schlecht, oder? Genau. Mir han déi grad da verpasst wéi ech dann eben heen sou mat der Shotgun hei grad nom Noloden erëm eng Kéier an de Réck geschoss hat, hu laanscht gelaf ass. Mee lo, jo. Dat ass awer eng schéi Waff do, wou hues déi dann hier? Wéi hues déi dann opgeraf, hm? Keng Ahnung. Mo, Prost. Schulz. Schulz. Wo si Sniper? Nee, seriö? Ja! Wéi kënnt dat dann? Ech hu gewiesselt. Ech hunn ech hunn d'Haut nach net gesi mat engem Sniper, dowéinst do. Ja, ja, ja. Ah, ma, lo, lo, lo fänkt un. Äh, Onfair ze ginn. So ongeféier. Wann hie mat der Sniper amgaangen ass, dann ja da. Oh, muss net sinn, ech sinn aus der Übung. Wéi laang hu mer lo net gespillt? Ganz laang. Mir hu vill opgeholl. An, an déi, an déi beschten, déi kënnt, déi kënnt jo nach réischt. Ja. Mam Messeren do. Oh putain. Oh. Ah, ech war awer op der, op der richteger Fährt. Ja, ja, du hast mich och getraff. Cool. War op der richteger Fährt. Wéi dat awer net wäit ewech vu mir gewiescht. Ja, mee kann sech och selwer domadder killen. Mhm. Ok, dat heescht da war dat awer och bëssen knapps fir dech gewiescht. Ja. Richteg, och fir mech knapps gewiescht, ja. Ok. Ah jo, nach iwwer Final Fantasy hat mer philosophéiert, dass ech bëssen, ja, Final Fantasy haut gezockt hunn. Ja, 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 ja. Putain, mir schwätze sou vill, mir fält näischt an, wéi ech déi Folge kann hei benennen. Dat ass dat Schlëmmst un der ganzer Saach. Ah sou. Ja. Ech hunn ëmmer sou eng kreativ Oder wann ech meng Titelen Boom Chakalaka. Boom Chakalaka, ok. Kuck der do rop sou, hallo. Heio moien! Ass gutt dass ech net ofgedréckt hunn do. Has mech gesinn? Jo ma jo kloer hunn ech dech duerch d'Zielferne och gesinn. Ech hunn de Kapp gesinn. A firwat hues du dann net ofgedréckt? Du has keng Loscht, du wollts net. Well s du schonn méi do uewe waars, war ze kuerz. Ech war nämlech scho méi wéi eemol do ebe opgelaf. Puff! Esou, fuck, ech si gestuerwen. Nee! Seriö? Ja. Dofir sot ech, seriö? Deng Handgranate sinn net dohinner komm wou s de wollts eigentlech, oder? Nee, eigentlech net. Dofir war esou e Fragezeichen iwwer mengem Kapp esou. Ech wollt dech eigentlech tatsächlech ëmbréngen mat den Handgranaten. Sou, really? Tja, du bass relativ flénk, du, fix ënnerwee. Ah, et geet, et kënnt esou lues erëm. Ok, ok, ok. Oh, d'Messer ass net gaang, scheisse! Ah ja, Schuster, bleib bei deinen Leisten. Juhu! Ach bitte. Ech hat grad d'Waff gewiesselt. Multu meschk. Che tu, che tu vuoi? Che tu queres? Multu meschk frumosch. Wat de Frodo? Ja, ja. Frodo oder Bibo Beutlin? Wien häss de gären? Biboy? No, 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 no. Baboy. Paparapapapa, paparapapapa. Banana. Da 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 da. So richtig wéi Mann an de Réck geschoss. Sou muss dat och sinn. Da, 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 da. Baboy. Che cazzo vuoi te? Akimbo Style! Ah jo, hat mer och nach riets gehat. Wann eng Waff, Laanschtgemessert. ja, wann eng Waff eben am Spill ass, dran ass, gell, da kanns se och benotzen, gell? Ja. Ah jo, ech hat jo vum, vun dem Dag do. Ah jo, ma dat. Bass laanscht gelaf? Ah. Okay. Ähm, ja, du has jo, du has jo de Video gekuckt mam, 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 so mat lo. Wou ech jo gemaach hat gëschter. Hues du gëschter Video gemaach? Ja. Ja. Ah, und stehen dran. Okay. Oh, Jack Boss hat schon eng aner Platz dat. Ja, Scheißdreck. ja, nee, Uh! vun der ähm, vun dem Zombie Spill déi do. Ja. An? Dee muss du kucken. Wat? Ich sot, dee muss du ukucken, den Replay lo. Ja, dat ass an der Rei, dat ass an der Rei. Ah ja, an wie, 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 wie ist die 10 fonnt, wo relativ zum Schluss war? Ah, du war och Schluss? Ja. What the fuck? Du hues wéi eng Läich vu mir gewiescht. What the fuck? Boah. Ja, an ähm, wéi jo do den Dinge war, den, den, mat der, mat der Mask do, wou ech unhat. Ah sou, dat hunn ech net gekuckt. Ja, dat war nämlech äh, eben, ja, bei ech, äh, ech, bei ech sinn eben heem gefuer, gell, oder do, do laanscht gefuer. An jo, ech am Haus do wou fréi, wou ech fréier mol grouss gi sinn, gell, do hunn ech dann Mamm, Papp gesinn, gell, an jo. Bitte, ass er opgestanen? Ah, wat ass dat do am Eck gewiescht? Schäissdreck. Du waars nämlech op där anerer Säit do gewiescht, wou ech geschoss hu virdrun. Jo. Jo, an do, jo, de Papp kënnt mer entgéint an, jo, entweder leefs de fort oder du erschéiss en, gell, an dann hues de ebe Virdeel, da kanns de eben, gell, d'Waffe benotzen, ouni dass de muss würfelen an hei an do. Jo, wat hunn ech gemaach? Pappa, deet mer leed, bah! Ach jo. Ja, gäilt Spill, gäilt Spill. Ja. Ech kucken, wann si, wann si erëm da sou Spiller Nomëtten hunn do, dann ginn ech erëm dohinner. War interessant. Okay. Yu-Gi-Oh! Ähm, dat kéints du och do spillen, wann s de Leit fënns wou matspillen. Dat heescht si si fir relativ alles op. Okay. Putain, stung ja do am Eck. Okay, ech wëll ze bess. Well um Eck hat ech den bestimmt net gesinn. Ech war um Wee do fir erop ze lafen. Mhm. Ech gesinn dat jo alles. Wat ze gutt bass. Mat wéinst senge Predator. Predator. Wou waars de da lo schlussendlech? Waars wéinst am Fliger? Ja, ja. Ech hat gesot, du wäers awer schon am Cockpit gewiescht. Net schlecht, net schlecht. Jo, an dann war et dat gewiescht mat 12 Minutten. Ass jo net grad déi, déi 20 Minutten vum Star Wars, awer war schon schlecht. Da vu mir zwee dran. Genau, da vu mir Tschüssikowski an en Have a nice day. Also, da kann ech jo.